Ассаламу Ӏалайкум, хьамсара мехкахой. Вай «Фоки» да йоккхача Ачалкхера. Вольная борьба тренировка дӀайолаергья вай тахан. ТӀа хӀанз ахка долаш, дукха да бераш каникула лагере дехьа-сехьа салаӀа дӀа-хьа баха ба, ну, бисачарца цхьана болх бе ба вай кӀезига, Дала мукъалахь. КӀентий, хьанийслел. Стой направо. Всё, Рахим, дӀайолае тренировка. Поехали. Ковёр тӀа ала тренировка, ковёр. На одном ковре, да, да. Алихан, хӀанз последни соревнованешка мичахьа латав хьо, малагӀа результаташ даьд? Астрахане вахар, второй яьккхар аз. ЧӀоагӀа хала бар соперникаш. ТӀаккха кийча мишта яр ахь, тӀавахале, масса процент кийча вар хьо цига? 90 процент кийча вар со. ТӀаккха масса схватка хилар хьа цига, общий эггара хала хьона малагӀа соперник хийтар хьона цу юкъера? Йиъ схватка хилар, последни чу ийшар со. ХӀана ийшад санна хет хьона схватка? Да, танца ошибкаш яр. Ошибкаш яр ахьирий? А счёт фу хилар или досрочно ийшар хьо схватка? Второй периода ийшар. ХӀанз соревнованеш йоацаш кхычахьа латавий хьо укх шера? Укх шера латав, Ставрополе латав. А укх шера шозза латав хьо, латавий? Кхозза латав. ТӀаккха цига малагӀа результаташ даьд? Ставрополе первый валар. Цун первый валар, Ингушетии, укхаза Ачалкхе третий валар. ТӀаккха цу кхаь соревнованешта юкъера хала мичахьа хийтар? Эггара хала укхаза Ачалкхе дар. Хьай укх залера кӀаьнкашца кхаьчарий хьо? Кхайкача залера кӀаьнкашца кхаьчав. Хала барий соперникаш? Бар. ХӀанз общем аьлча, Алихан, дукха ха йий вольной борьбой заниматься? 6 шу да. ХӀанз 6 шера примерно масса соревнованешка латав? Цу 55. ТӀаккха масса золотой медаль я? 35. 35 раз первый ваьннав, ваьннавий? Ваьннав. ХӀанз дӀахо мотиваци я хьа летний соревнованешка? Е, олимпиада. То главная цель олимпиада яхий? Е. ХӀанз дӀахо зале болх мишта ба тӀаккха, къахьега а, масса тренировка лахь кӀира? Фоке шиъ ю аз, кӀира диъ тренировка лу почти ши, цӀагӀа цаӀ ю аз сайра. ЦӀагӀа индивидуально ю тренировка? Е. ХӀанз укх зале дукха дола бераш каникулаш салаӀаш ма дий, тӀаккха хьа безам барий салаӀа цӀагӀа или массахана къахьега безам ба? Массахана тренировкаш безам ба, хоза дац цӀагӀа ваш. Зале хоза да дий? Да. Хьо красный трико ва, хьо синий трико ва. Вий? Судья правый кулга тӀа правый повязка йоалаш хул, левый кулга тӀа красный повязка йоалаш хул, правый кулга тӀа синий повязка йоалаш хул. Хулий? Хул. Цудухьа правый повязка йоалаш судья иштта латт, цу оагӀорахьара синий угол хьааравала веза, укх оагӀорахьара, левый оагӀорахьара красный угол хьааравала веза. Иштта Ӏоотта а деза шо, синий вар укхаза Ӏоотта веза, красный вар укхаза Ӏоотта веза. Кхийтарий шо? ХьатӀадоагӀача хана, дӀадолхача хана то же самое, кулг хьалъайдеча хана, красный вар красный оагӀорахьа хила веза, синий вар синий оагӀорахьа хила веза, кулг хьалъайде долаш. Хьай юкъе кхаьчача тӀа салам дӀа-хьа дала деза. Далил салам. Шо хӀанз кӀезига бросковый приёмаш хьокхаргья вай, да? Эггара хьалха мельница тӀа дӀадолалургда вай. Бакъахьа хет шо? Ела, Алихан, Ӏоверзал хьо, вот во время борьбы йолаш сона всё. Голову хорошо, хорошо. Корта хьалъайбеш. Хьажал, обманное движение, я, обманное движение. Укхаза кисть укхаза хьалъаьцарий, укхаза. Корта оагабу укхаза. Раз. Укхаза юха ура ваха, чу ваха укхаза. Кхетий? Просто так, прямой атакаш ца еш, прямой атакаш ца еш, хьалха. Всё, керта тӀа тӀоара Ӏотеха, Ӏоагар. Раз, ура вахача хана, хорошо, два, три. Рахьман, Ӏояла иштта. Хьалъаьцар. Оагар. Раз, два, три, хорошо. Иштта. ТӀаккха эхе вежа, дӀахо а, эхе вежа, дӀахо. Хьадайта долаш да кулг. Вон перевод ю укхаза. Ну, уже аш арахьа оагӀорахьа корта чу боккха-боккхаш укхаза мельница. Рахьман. ДӀахо дӀадолха, дӀахо качарга ю аш. Лоацаш дохкаш, например, обоюдный захвата дӀакхаьчача, обоюдный захвата дӀакхаьчача, укхаза дохкаш. Всё. Ког дӀабоаккхаргболаш, ког дӀабоаккхаргболаш цо. Ког дӀабоаккхаргболаш. Раз. Ког хьабаьккхар цо. Ког дӀабаккхалца сабар де деза. Ког лоацаш санна Ӏехаво, ког лоацаш санна Ӏехаво, цо ког дӀабоаккхача подсесть лоа. Лацал хьо. Кога кулг Ӏотехар. Хорошо, подсесть, да. Рахьман, Ӏо йоашта. Шо дерригаш хьожаргдий, гӀараш ца еш хьажа. ГӀараш ца еш хьажа. ГӀараш ца еш хьажа. Латташ ва, ког дӀабоаккх, ког дӀабоаккх, хорошо. Хорошо. Подседать де, подседать де. Всё, дӀахо из кочерга я. Шо хьожаргдий, кхеташ дий шо? Всё, хорошо. ДӀахо бедро, бедро жал, бедро, за голову, Алихан. За голову подсесть. Хьал, подседать деча хана кӀезига ошибка я цо. Подседать деча хана присесть де деза кӀезига гуленгаш. Укхаза хотта хургйолаш, хьалкхоссаргйолаш. Подбить бе ма вий из, пружина санна хьалтоха ма вий из, хьал ца техача воагӀаргвац. Шун когаш нийсса хуле, гуленгаш сатта йоацаш, нийсса хуле, укхаза кхоссалургвац шоана. Цудухьа оаш подвернуться деча хана Ӏочухай веза кӀезига. КӀоарга Ӏочухов шо, корта ӀовоагӀаргба оаш, ког хьалтохаш. Абдурахьман, хьо мича латта хӀанз последний соревнованешка? Ӏочувале Ставрополе латта. Хала мича дар? Ставрополе дар. А мала моттиг яьхай шиннахьа соревнованешка? Да шиннахьа первый яьхай аз. А соперникаш хала барий хьа укхаза Ачалкхе хьо латтача хана, масса схватка хилар? Ачалкхе латтача хана финал тӀа хала, что-то хала бар. Финале 6-5 кхоттаяр аз. А досрочный вообще победа яр хьа цига юкъе? Яр. Масса схватка кхоттаяр досрочный, туше я? Шозза. А Ставрополе цига масса схватка хилар хьа? Цигара бараш хала барий соперникаш? Цигара бараш хала бар. Финале 9-11 хилар са. Из хала вар дагестанец. Кхы вар бараш хала бар. За выход в финал нормально вар со латар. ХӀанз хьо цу шиннахьа соревнованешка леттача, хьалха хьоца летта кагий нах кхаьча барий хьоца? Кхаьчавар, Плиев Сайфуллах кхаьчавар, Плиевер. Из вар хала. Цо эшавар ца, хӀанз эшавар аз. Раьза вий хьо из эша? Принципиальный соперник ва хьа из, вий? ХӀа. Раьза вий хьо тӀа эша? Ва. Следующий раз жо кхоалагӀа соревнованешка латта безам бий шоана цунца цхьана? Ба. Счёт 2-1 хьае безам ба хьа, бий? ХӀа. ХӀанз дӀахо, Абдурахьман, тренировкаш дӀа мишта йолх шун зале цхьаннахьа, ближайшее время цхьан соревнованешка латта везаш вий? Пока соревнованеш тха нормально дӀайолх тренировкаш, да мукъа. ХӀанз дукха кӀаьнкаш, хӀанз аз яхача беса, дукха кӀаьнкаш бий шун зале, каникулаш цӀагӀа болаш а, салоӀаш а, хьа безам барий цӀагӀа а? Ба, са тренировкаш безам бар, кхы дукха саг вац тха цӀагӀа вагӀаш. Кхы ялх саг. Основной бараш зале ба шун, бий? Ба. Хьажал, борьба, вольная борьба. Цхьа 80%. Даже, может, дукха с проходов ног или ноги ма йий, когашца ма йий дукха, именно вольная борьба. Цудухьа хӀанз кӀезига проходашца болх бе беза. ТӀаккха проходашца вай болх беш хилча, хьалоташ вола соперник уж когаш лорадеш ма вий. Оаш хьалаттарга хьежжа, из лорадеш ва когаш. Цудухьа цо лорадеш йола, цун лорадеш йола, цун блокирующий моменташ дӀаяха еза, эггара хьалха ког хьалацалехь. Прямой проходаш хьамача хул, прямой хьачувалийтаргва цо. Прямой чукхуссача хана постоянно су цу. Су цу. Су цу гуац. Су цу минга из кулгаш подкидывать де деза. Мичахьара де деза подкидывать? Укхазара ер локташ йолчара. Хеташ, укхазара аз подкинуть дича, цу локташ ӀокӀалъяхал. Да. Ура дагӀац кулгаш, цудухьа локташ йолча хьатӀайта кулг, укхаза локташ йолча подкрутить, укхаза проходик. Кхийтта? Шаг бой, раз, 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 обман движение, шаг Ӏотоха. Кулгаш хьатӀайта, проход, сбить бу. Две ноги. Цхьа кулг хьадайта хилча, ва на одну ногу, раз, два, укхаза йоах проход. Ел а проход. Две ноги ел, ши кулг хьадайта ва. Ши кулг. Укхаза локташ йолча лакхахьа кӀезига гаьна. Алхьа кӀезига гаьна. Хьайта. Рахьман, а ел иштта. Кулгаш хьадайта. Вот так. Хорошо. Иштта эшка ма ахал. Иштта эшка ма ахал. Иштта ма яха. Шаг дӀатӀаводаш ве. Хьай водаш тӀа. Хьай водаш тӀа, подкидывать жо. Просто хьай водаш, водаш ве, водаш ве. Подкидывать жо. Хьо иштта яхаш, хьалъаркъал верзаш хулий. Цо дӀадоахаргда кулгаш. А? Юха, иштта вал, иштта вал. Просто шаг дӀа баккха безаш ба. Давай до сбивания болба. Прошёл, поднял, сбил. Второй этаж. Хорошо, поднял, сбил. Хорошо. Шо хьожадий? Хьожадий? Долча тарам дац, ел арахьа. Прошёл, поднял, сбил. Два этажа. Да. Хорошо. Муслим, фу ха я, вольная борьба заниматься мишта хьавенав укх зале? Дешаш даьнна чӀоагӀа, ну, са воша хьачуэтта чӀоагӀа. Воккха воша вар укх зале тренировкаш варий? Ва. Хьай хоза хет хьона ер вид спорта, эггара хала фу хет хьона вольная борьба? Цун ер хоза хет цун борьба заниматься деш, табанца хьачуэтта вар со. Хьалха по телевизору хьежа вий хьо борецаш леташ хана, вольный борецаш? ТӀаккха хьона хоза хеташ борец вий хьо вал? Хоза хетта хьачувенар со борецаш, хьажа хьежав со. А, хӀанз цу диъ шера цхьаннахьа, Муслим, соревнованешка лийтав вий? Лийтав. Мича лийтав? До Карабулаке, цига, Ухоке, цига Ачалке, цига лийтав со. ТӀаккха цхьа эггара чӀоагӀа запомнить даь соревнованеш мича хиннай, эггара хала хинна соревнованеш? Эггара хала соревнованеш, укх чу цхьацца хиннар сона. Первый со лоацача хана, последний со лоацача хана финиш, тӀаккха цхьана, ийшар со. Цхьана второй яьккхар аз. ХӀанз дӀахо, Муслим, соревнованешка лета безам бий? Ба. КӀезига партере цхьа ши приём отработать дергйо партере. ХӀанз новый правилага партер Ӏоотташ дар, хьалха, на четвереньках ма дарий из партер, кӀезига выше яр из, хӀанз лежачий партер, низкий партер я из, правильный позици хьалоаца ха деза вай массанена. Кхийтарий шо? Позици правильно вай хьа ца лоаце, нийса позици вай хьа ца лоаце, судьяс шозлагӀа оал позици. ШозлагӀа оаш нийса хьа ца лоаце, лишить ду шо цу права, из партере болх бе. Лишить е стойка хьауравитте, со стойка дӀайолае еза вар. Цудухьа шоашта йолча шанс, партере, йовргйоацаш нийса партер Ӏоотта Ӏомадала деза вай. Хьалацал, Ӏалихан, позиция. Красный позиция оал, масала, красного партер Ӏоотташ вола. Греко-римский борьба, дукха оттабу уж партер, вай вольный, на мосту, опасное положение, за пределы ковра дӀаараваьларий, цу хана юха хьаюкъе воалла партер Ӏоотта продолжить де деза борьба. Цудухьа партер Ӏоотта Ӏомадала деза. Ӏооттал, Ӏалихан, партер. Хьажал, лежачий партер мишта хила еза. Сабар дила. Хьажал, звёздочкой ала веза, звёздочкой ала веза. Иштта. Хьалъайбаь корта ба. Когаш кӀезига дӀа-хьа. Кхийтарий шо мишта ала веза партер, а? Когаш вӀашка хила йиш яц, кулгаш укхаза дӀакъовлавенна хила йиш яц. Хьажал, кулг дӀачакхдаь долаш, е проход хила еза. Хьалаца деза. Ер дӀакъайла яле, цо юха судьяс замечани лу хьона проход хьаяь аьнна. Оаш проход дӀа ца лой, свисток тӀа замечани два балла дӀалу юха. Ер, нижничун позици, ер партер Ӏохайчун позици. ТӀаккха синичун позици оал хьалоац цӀуху. Хьажал, сога объяснить дайтал, Рахьман, хьава. Ер уллув Ӏоха веза. Еш дӀатӀа а ве йиш яц цӀуху ер. Ког дӀадехьа баккха йиш яц. Уллув Ӏохайра, Кулгаш лопаткашта тӀатехкар, лопаткаш хӀама хой шоана, пхьандараш тӀехьашкара, е лопаткаш ераш тӀехьашка хьаяхаш. Е кулгаш, иштта корта болча, пӀелгаш корта болча долаш, иштта тӀадухка езар. Кхийтарий? А? Иштта хила йиш яц. Укхаза хила йиш яц. Именно лопаткашта хила деза, пӀелгаш лакхагӀа долаш. Ер я позиция партера. Туш укхаза гора Ӏохайша йиш. Всё, тӀаккха дӀахо судья свисток ма техке, дӀахо уже шоай болх бе тӀаккха. Свисток ма техке, дӀахо уже перешагивать ду оаш, захват хьаю оаш, шоай болх бу оаш дӀахо. Кхийтарий шо мишта захват? Позиция партера. А вот лора. Голанаш Ӏовитар вот кулг да. ТӀаккха судья свисток ма техке, всё, болх бе дӀаболалу. Кхийтарий? Стоп. Всё, тӀаккха цигачара дӀахо хӀанз болх бе беза вай партере. Укхаза дукха приёмаш я: накаташ, перекаташ, с крестным захватом, захват грудной клетки, поясницы, живота, таза. Кхийтарий шо, накаташ я дукха, накаташ я, перекаташ я. ТӀаккха укхазара самый удобный йолаш я накат. Укхаза цу свисток ма техке, сразу же кулг Ӏочудахийтар укхаза, хьажал. Ключ. Фадзаевский оал цох. Фадзаевский накат я оаш укхаза. Тур тӀа свисток ма техке, раз, укхаза перехват дир оаш. Укхаза кулг хьадаьккхар оаш. Перешагнуть деш, кулг хьакӀалдаьккхар оаш. И укхаза накат я оаш. Хазрин кулг хьалаьцар. Схьавалар оаш, через мост накат я. Лацар. Я позиция, по свистку. По свистку. Всё. Вот крест. Да, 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 ключа, ключа. Да, да, да. Токхо, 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 токхо. Хорошо. Накат я. Цхьа 20 бер доацаш, 20 бер, 20 сов бер доацаш, савал хала халас тренировка. Ну, ахкан заманча дукха бераш лагере даха, морят болаш, аьттув бараш морят баха, тӀа йодаш олимпиаде, дукха бараш олимпиаде хьежаш бац. Трансляци хьежаш. Последний результат шо хьадича, последний соревновани мича летач, результат шо летач? Дер турнираш хиннай, последний СКФО яьккхай тха кӀаьнк ва, Чаниев Шамиль яхаш кӀаьнк ва. СКФО первый моттиг яьккха, Россия ваха хиннав, цига травма хинна, дӀахо дӀа ца лоташ, лораш снять ваь висар, так что Россия финала чувала везаш кӀаьнк вар, дика готов. ДӀахо известный соревновани йиш латте, берий форма мишта я? ХӀанз аьхки уже хул муча хулаш деррига бераш чу а хийца, салоӀаш ха я, сентября месяце дӀайолалургья еррига соревнованеш. Дале деций цӀагӀа Ӏа ца ховш, болх беш дохкаш да тхо, любое время на старт кийча долаш. Борьбе езаш йола хӀамаш еррига стойка, партер отработать яь, оаха хӀанз Дала мукъалахь, последний йиса йолаш цхьа схватка ергйоах шоана новкъа дийцад. Всё, кийча дий шо, эй? 2 минуты борьбы. Пожали руки. Всё, поехали. Стоп, закончили, закончили. Пожали руки. Побежали вокруг ковра. Таханара тренировка дӀаяьлар, нах салоӀаш бале, вай кӀезига къахьегаш да ахкан заманча.